Ɛn i̱ canɛ thiaŋ kɛ mal. Cɔalɛ Buɔ̱m Kuɔth Gatluak. Dɔ̱ŋ dee raan ɛ ŋa̱c bä kä Facebook, ɛn video ni ti ŋuan ŋa̱l ɛ läth kä Facebook, ti nyoth, lat ɛn latdɛ. Kɛ ɣöö ɛn lɛ teny ni ŋuamɛ kä America. Ɛn tɛmɛn bäkɛ ŋuamɛ kä video mɛ latdɛ video mɛ kɛ jɛ. Kɛ thok Nuääri. Kui̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi luɔcɛ ni jɛ, kiɛ tëëkɛ mi latdɛ ni jɛ lɔc gaan man ni kɔn ti dɔ̱ŋ kɛnɛ wä lɔcdiɛn. Tëëkɛ gaan mandan dan diɔ̱k ti, gaan mandan kɛl mi di̱i̱t mi ci ruac kɛ kui̱ lat. Cɛ te ŋuɛ̈ni da̱ŋ rɛw, kiɛ diɔ̱k kuacä pekdiɛn ti dɔ̱ŋ kɛnɛ wä lɔcdiɛn ɛmɛ latkɛ ɛ dämandan in di̱i̱t, ɛn kulɛ ruac kɛ kui̱ lat ɛmɛ. Mɛn bekɛ thi̱n jɛnɛ. Ɛn tɛmɛ ci nɛy ben ɛ ro̱o̱l ɛmɛ, ro̱o̱l Western world kiɛ ti wec, ɛn ro̱o̱l ci cop. Ci ɛn puɔ̱nynɛ dee ku lar ɣöö cä ben kä America kuɛ kɛ ta̱a̱ run 40 ɛn mëë ba. Cä te thin ɛn tekɛ run ti, ɛn cum ni kɛn kä 20. Mëë cä ben ŋuɔmɛ, cɛ ben te ti cä nɛn. Ti ka nɛn wän kä gua̱a̱th ɛn ba thi̱n cikɛ Gambɛl ɛ kualɛ da̱th thi̱n. Kiɛ rol kɔn tin bä kɔn diaal thi̱n. Ti ka nɛn. Mëë ci nɛ cop ŋuɔmɛ raan duɔ̱ɔ̱r knowledge ben ɛ nɛn. Ɛ knowledge ɛmɔ la ji̱ a yɔth ɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ di kam ci muɔɔri. Ɛ jɛn kula ti kɛ ɣöö la liŋ i̱ ji̱ America. Ɛ ji̱ rol ɛmɛ i̱ lat kɛn ɣöö, i̱ lat kɛn i̱ nyuɔ̱ɔ̱n Africa. Ci nɛ i̱ lan i̱ nyuɔ̱ɔ̱n dun yɛ nɛɛkɔ. La di̱n i̱ cuɔ̱m kɛ ɣöö la raan ɛ yɔth ɛ kɛ ɣöö mi guic mi ci raan ɛ nɛn ɛnɛ. Dee ŋual path kɛ jɛ, dee nöŋ ciɛ mani. Information ɛmɛ kɛ ɣöö dee ciɛ mani dee kɛ wä luäk. Mëë danɛ ni ca la lar kɛ mi ci raan wä ro̱o̱l ɛmɛ ci kä America. Dee ciɛ mani dee ro̱o̱l yɛn dee kulɛ wä tɛth. Kɛ mɛn cɛ ŋa̱c. Cikɛ yio̱w kä ro̱o̱diɛn di jiɛn kɛ wi̱i̱ wecdun tɛth kɛ kɛ. Di wecdun bä di dhil tɛth kɛ knowledge. Ɛn ci wä jek ro̱o̱l ɛn dɔ̱diɛn ɛmɔ. Kɛ information tin kunɛ kɛ la kɛn ɛn guamɛ. Kɛn kunɛ kɛ la no̱ŋ yɛmɛ. A thuɔ̱k dɔ̱ŋ dee raan te cuɔ̱ŋ bä kɛ wä dee lar ɛ guami ɛ kɛn guamɛ ci kɛn pɛr. Duni ɣöö cɛ dee pen ɣöö la raan ɛn ɛmɛ dee tɛnɛ. Ɛn ruac kui̱ kä lat ɛn latkɛ. Kä ɣöö dhɔl duël gɔ̱rkä, mi ci raan wä duël gɔ̱rkä. Dee raan gɔ̱r ɛ mat kɛnɛ lat. Ci kɛ ɛn Buɔ̱m Kuɔth, ɛn ɛ ruac kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱rkä. Ti ɛn ka jiök, dee raan gɔ̱r mat kɛnɛ lat. Duŋni ɣöö cɛ dee wä lɔcdiɛn kɛn guɔ̱ɔ̱rkä. Kɛ ɣöö raan a lar i̱, ro̱o̱l ɛmi, mɛ ti thi̱n ɛ cɛ cɛ kɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Ro̱o̱l ɛmɛ thilɛ ti latkɛ. Bä wi̱cdɛ jɔny. Bä wee kuala wa ro̱o̱l mi thilɛ mi latkɛ. Kɛn gaat buny. Kɛ ɣöö cɔl kɔn ro̱o̱dan buny. Ɛŋu la dɛɛk bunyä kɛ Nuääri? Kiɛ ni juɔ̱r i̱ ca̱r dɔ̱diɛn. Kä cɔl kɔn ro̱o̱dan buny. I̱ buny. Ɛ te kɔn kä Ethiopia. Cɔl kɔn rɔ kɛ kɔn gaat Ethiopia. So mi guici dämuɔɔr ɛmɔ. Ɛ gɛɛrɛ muulɛ wee pi̱i̱ kɛ ja̱a̱l i̱ yɔ ca ci duɔl gɔ̱rkä cɛ lɔ̱ŋ gua̱a̱ ca duɔl gɔ̱rkä gɛkɛ thaap bä kɛl. Cɛ muulɛ ka̱n wee lɛt wee rɔɔdɛ la rial. Namɔ ŋut dee kulɛ jiɛk thi̱n ɣöö la nɛy ɔ kɔn nɛy ti ci ben gua̱a̱m ti yɛn a gari. Duɔ̱ɔ̱rɛ mi bi naaw kä ka̱th in dɔ̱diɛn la nɛmɛ lɛl kɛn la nɛmɛ lɛl kɛn. Ka̱th la nɛy kɔn nɛy ti ci ben ro̱o̱l mi ti kɔn nɛnɛ. Yɛn a cua tetkun luaŋ piny ba. A thuɔ̱k gɔ̱a̱rä cua gɔ̱a̱r päl kɛ ɣöö gɔ̱a̱rä thuɔ̱k, kä dup ti ŋuan dee duɔ̱ɔ̱rä jek kɛ jɛ. La di̱t ni mɛn dee wä jek kä gɔ̱a̱r. Duŋni ɣöö kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ci gɔ̱a̱r kä ruaadɛ bä mi nhaakä jɛ mi kuayɛ la thuɔ̱k. Puɔ̱ny degree kä dɛn tɛ ja piny duel. Cɛ thia̱ŋ kɛ tup kä ci jɛn ɛ cɛ gɔ̱r la̱t ɛmɛ. So ɛ thuɔ̱k mi ben a kä ruac ɛ thia̱k thia̱k ɛmɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛ gaat ɛ kɛ lɛt. Ma la̱t kɛnɛ ɣöö gɔ̱ri. Kɛ ɣöö la̱t ɛmɔ dee ji̱n luäk bä kɛ ɣöö dee ji̱ kök bok. Ka mi li̱i̱p rial dämuɔɔrä te kä America mi kɛn ben di rɔɔdu ni kök war. Kiɛ di rɔɔdu ni kök bi̱i̱. Kä dɔ̱ŋ mi kulɛ thil dämuɔɔr mi te kä America. Dee ji̱n luäk bä. Ji̱n bä guamɛ bä kɛ ɣöö kɔn ŋual kuɔn, kuɛn kɛ mɛn kuey guami. Dɔ̱ŋ dee raan tekɛ run ti 20 dɔ̱ŋ cɛ te ciek cieŋ. Ɛn gat i̱ ci dap bä yɛ bä. Kɛ ɣöö mi ci tekɛ run ti 20 wee mi nhiam kiɛ ni run wäl bädäk bä dee gan dap. Ɛn gat i̱ ci dap ɔ yɔ bɛ da̱a̱m bä bɛ go̱r. So mɛ la nɛɛ ca pɛɛri yɛ kɛ ji̱ ro̱o̱l ɛmɛ duundɛ ɣöö lat kɛn i̱ ca̱a̱tdɛ kä ɣöö ɛ cäŋ kua pa̱a̱ri yɛ bä. Luaŋ tëë luaŋ kɛ ɣöö dee raan ɛ lat bä. Duundɛ ɣöö riɛkdan in di̱i̱t kɔn ri̱c ɛmɛ. Riɛkdan in di̱i̱t ɣöö poc ja̱thin. Kä poc ci poc mi pay ben. Ɛ poc mi poc naak kɛ la̱t. Kɛ ɣöö ŋak wee la̱t in ɛ poc naak kɛ la̱t. Cäŋ ɛn i̱ jiök ni raan tɛ ŋuci i̱ ca wee di duɔl i̱ buth i̱ cieny ŋu ŋu ti kɛn kɛ duel mi buɔthkɛ. Dee raan wä ɛnɛ wa buth kɛ duel. Nɔmɔ ci raan dee nhɔk. Ci raan dee nhɔk. Bä yɛ lar ca̱a̱dɛ. Tëëkɛ gat maar mi cä kɔn jiök. A jiök ɛ gat maar ti̱i̱diɛn ɛ ɛn ɛ thi̱n. Kä ŋu lät imɔ ɛ i̱ thɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r. Wa ɛ gat maar lät ɛ ci mat i̱. Ɛ ca lɛ liŋ i̱ mɛ mim mɛ tɔ̱ɔ̱ŋ mɛ ŋuni. Ɛŋu ɛ cäŋ ɛ kak kiɛ dee puɔr. Ci gat maar mɔ ci dun a wi̱i̱ ni kɛ mer. Ɛ jɛn wa ɛŋu cuɛ lar ɣöö dee ruël kɛ mim ɔ dɔɔr. Dɔɔr. Ɛn cɛ imɛn thiec kɛ rial. Ɛn cɛɛr ɛmɔ mɔ kua̱r lɛ ka̱m kɔn. Ɛ ɣöö duŋ mi cä jiɔk ni gat maar ɛmɔ i̱ wër kä muktäp. Dee wee thɛl riɛk kä wa̱a̱ kä muktäp. Kɛ ɣöö ca kulɛ lar i̱ wä lätni lät tini. Ca buar kä gat maar cɛ guic i̱ ɛ buar. Kä ci buar. Kɔn mɛ län mɛ tini ɛ ro̱o̱l mɛ ca lätni ti gɔw. Ciɛn ɛ tɛm mi guic raan dee raan wee ɣän yɔ̱ŋ. Latdä ni kɛn duel tin ta̱th kɛ buny tin ta̱th kɛ kɔn kä Gambɛl. Kɛ ŋuani ta̱th buny tin ku kɔn la ta̱th thiec. Kä gaat kɔn nikä. Mɛ cɛ wä kä Adith kiɛ Gambɛl mi cɛ wä duel buny kä mi wa mi̱th kɛ kuän. La no̱ŋ kɛ nɛ kuän ram la no̱ŋ kuän. Ɛ gat mi gat dhol mi tekɛ gat maar ɛ tekɛ Gambɛl. Kiɛ ni ŋuɛt Nuäär kä mi cä nɛn kä Gambɛl. Pɛrɛ ɛn gat buny kɛn ɛmɔ mi no̱ŋ ɛ kuɛn ɛ. Ɛŋu ci gat buny kɛn ɛmɔ jɛ lät, ɛŋu ci gat Nuäär kɛn ɛmɔ jɛ lät ɔ? Mi lät buɔ̱ny ɛmɛni ji̱n bä di lat, ɛ mi lät kawai ɛmɛni ɛn bä di lat. Thilɛ nɛy dɛɛk kɔn ɛ kawai. A guɔ̱p kärɔadɛ la dɛɛk dam. Cɛ leny kɛ la̱t. Kä ci kawai dee lar bä la̱ny jɛ la̱t. Ɛ jɛn bä mɛni kɔn mi ci mɛ lät nɛ kɔn di thieek kɔn go̱o̱rɛ kɔn culture la culture la dɛn kɛ la mɛn gɔaadɛ ba nööŋ. Ba mɛn jiäkdɛ ba woc. Culture dɔ̱diɛn ku kɔn la ti ji̱i̱dɛ mi latdɛ ɣöö lɛt na. Ɛ na lɛt. Ɛ jɛn tëkɛ kɛ kɛn buny mɛn in kɔn Nuääri bä dee kɔn tëkɛ kɛ. Kiɛ ɛn ram mi tekɛ Gambɛl kɛɛliw. Ci mi jiäk ɣöö com nɛ yɛ yɛn a. Ram mi mat gɔ̱a̱r. Ɛ lat a matdɛ kɛnɛ gɔ̱a̱r. A thok ba lar nɛy ti ŋuan ɣöö kɛ ɣöö cä nɛy ti ŋuan ɛn na cum i̱ dee na lɛt. Ba lar nɛy ti ŋuan i̱ ro̱o̱lun mi cɛ cɛ ro̱o̱l anɛmɛ. Thilɛ kɛ kɛ lɛt. Thilɛ kɛ. Kɛ yɔ bä wä bä kɛ nɛn kɛ lät ti kɛn thi̱n kä do̱r kɔ̱kiɛn. Mëëdan ni mɛn kual lar i̱ ta̱a̱ puɔ̱ckä kiɛ la̱t puɔ̱ckä ja̱thin. Ɛn ɛ wä tiɛɛt jɛ mɛn tɛ mëë kuɛyä ɛn ta̱a̱ kɛ run 10 mi cikɛ ŋuan dɔ̱ŋ dee ka run 12. Wi̱c cɔal i̱ Kuäär Gäŋ ɛ jɛn ɛ ciaŋ ɛ kuɛyä. Ɛn ɛ jɛn dhɔra kä Makuac wi̱i̱ Kiɛɛr bä Kuäär Gäŋ kɛ ruël. Bä Kuäär Gäŋ. Ɛn gua̱a̱th ci ca duel gɔ̱r kä gɛ̈k ɛ bä jiɛn. Iyɔ cä jiɛn bä wä lät dhɔr cieŋ mi cɔal i̱ Abɛbɛ kiɛ Ɣöörgɔ ŋäc kɔn diaal dhɔr Ɣöörgɔ Kuäär Gäŋ. Jɛn ɛ tok dhɔr mëëdan kiɛ tok Ɣöörgɔ riaŋ kɛ jɛ. Bä wä thi̱n bä lät dhɔr ciek Abɛbɛ mɛ mɛn tɛk kɔn mɛnhä. La wi̱cda yic ɛmɛ cä wee kɛ la guic ɛn dho̱l ɛ lak tha̱a̱ŋnikɛ. Kä moc ɛ wi̱c deet kɛ ɣöö yɔk ɛ thiaŋ bä kulɛ jiɛɛn wi̱c dɛɛl ɛn kɛn kɛn ɛ kɛ ɣöö dak tha̱a̱ŋdiɛn kɛ wäth deet kɛn buny kiɛ kɛ ci̱n kiɛ jiec dɛɛl. Bä kulɛ jiɛɛn kɛ jɛ ba kulɛ no̱ŋ, ba kulɛ naŋ cäŋ. Ɛn guɔmɔ rial kɛl bir ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛn a jek kɛ cäŋ. Bä lɛt kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw ta̱a̱ cuŋkä. Kɛ thiaŋ yɔ ba ka̱m rial kɛl ɛmɔ kiɛ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n lɛl kɛn a la dol kɛ ni̱n di 30. Ba ka̱m nɛ yio̱w di 30. Kɛ pay. Yɔ cä kɛ lɛ läŋ i̱ ci mari dɔ̱ŋ di rial ɛmɛ di lɛ ka̱mä. Yɔ cikɛ rɔ lɛ dol dɔ̱ŋ ci ni̱n ɛ dhieec bä kɛ lɛ thiec. Mi thɔ̱l in wä la kɛ la lar kɛ. Bi kɛn ɛ ka̱m kɛn yio̱w ɛ rial ɛmɔ kiɛ yio̱w dhieec ɛmɔ bä kulɛ jiɛɛn kɛ kɛ. Ba ɔ ka̱m maar. Yɔ ba nup ba ɔ kɔk kɛ jɛ ka̱m mi yɛ nup kä mëëdan ni. Ba kɔk jɛ. Ba cam. I̱ yɔ ca duel gɔ̱rkä lɛ bä jiɛɛn bä wä jɔk kiɛɛr gua̱ ma kuac jɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Bä loc duel gɔ̱rkä dɛ. Duŋni ɣöö kɛ kui̱ cɛɛt kä nɛmɛ mëëdan la cɔl kä Kadam Buny. Ba cɔl Kadam Buny. Kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lo̱k kɔn ram mi lɛt. Mɛ ca gat i̱ tɔ dee nɛn inɛ lɛt ɛn ɛnɛ. Bi liŋ ni ɣɔaa i̱ gat i̱ thaal luk mi ti wi̱i̱ car. Ɛ Kadam Buny in gat ɛmɔ. Kɛ yɔ ci wä dee wi̱c. Bi dee bi ɣɔk bi kɛ yɛn. Bi ɣɔk bi wä kɔɔr ɣɔk bi ɣɔk bi kɛ wä yɛn. Kä bi dee ɣɔk bi kɛ yɛn mi kɛn i̱ di̱t ɛ kɛn i̱ wä kɔɔr ɣɔk tin di̱t ɛ kɛn i̱ luäŋ. Bi dee bi kɛ yɛn. Ŋäc kɔn diaal mëëdan. Mi yi yaŋ mi cɛ luäth. La yi bi na dua̱c kɛ kä cia mi̱th kɛ cak. La yɛ din kuän bi yɛn ni piny. Mi cak kɛn kɛ dua̱c. So kɔn rol, kɔn nɛy tete lɔcda la jath. Kɛ ɣöö yɔɔ ci nɛy yɛ kulɛ moc kɛ information mi dee yɛ kulɛ luäk. Bi kulɛ wä teni ɣöö a jɛ ruac ji̱ America, a jɛ ruac ji̱ Australia, a jɛ ruac ji̱ Canada. Kä kulɛ ilɛ moc ni yɛ muc in ci nɛy guic kä ɣöö a jɛn kath dee kɔn naŋ nhial. Kɔn nɛ do̱r cɔal i̱ Nuääri mɔ a can do̱r kɔ̱kiɛn tin cieŋ Gambɛl dee la ti kɔn piny. Kä mɛn ti kɔn piny kɛ jɛ ɛ kui̱ kɛ ɣöö ram mi ci dee ca kɔn cikɛ ruac ɛ lat ɛmɔ dɔ̱ŋ bɛ wä te ram mi kɛn wä lɔɔcdɛ. Ca na lec ɛn dee kɔn kulɛ naŋ nhiam kä kath ɛn dhɔrdiɛn. Ca nhɔk. Kä jɛn nɔmɔ ɛ jɛn bi kɔn kulɛ jiɛc ɔ gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n mɛn dee kɔn kulɛ naŋ nhiam. Ci Gambɛl dan mi lät ji̱kɛ. Wi̱c car dan mɛ wä thi̱n a nath la dolɔ ni cɛ. Ci ka wac kɔn wä Gambɛl cɛ rɔɔdɛ thiec, cɛ na thiec ci duɔ̱ɔ̱r nɛy ti ŋui̱c na ŋuan na wi̱c car cikɛ lɛt. Lät mi la go̱o̱r kɛ ni jɛ tet. Mëë danɛ nɛ kɛ thok buny mi wär wär kä mi can ŋäc ɛ gɔaa jɛn ɔ siralɛ, siralɛ. Cɛ jiɛn kɛ run waŋ. Siralɛ bä buɔ̱ny thiec. Kuäär gäŋ. Cua lɛt. Mɛmɛ ci Kuoth bɛ luäk cɛ ben te duɔ̱ɔ̱m bä kɛ ɣa̱k America. Kɛn te lat dee tekɛ ɛ kuɛyä ɛ cɛ rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ jɛ kiɛ cɛ lat dee tekɛ. Ɛ jɛn mɛn ni cien tɛɛ. Ɛ jɛn tikɛ ɛ jɛn ŋuɔ̱n ni thi̱n. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr. So lɛnɛ yɛ ɣöö gaan maarɛ yɛn mi ci raan la buk dak kuɛn kä lätdä. Raan la buk dak kuɛn kä bɛ wee dɔ̱ŋ dee la tem mi wi̱i̱ kuany. Cɛ bia buk kä rɔaadɛ. I̱ jɛn muktäp, jɛn muktäp kɛl cɛ lɔcdan cɛ yiey ni jɛ thi̱n. I̱ jɛn muktäp, i̱ jɛn ɣöö bä gɔ̱a̱r. Ɛŋu thilɛ gat ilɛl nyɛ gaath gɔ̱rɔ. I̱ jɛn muktäp a i̱ jɛn gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r a kua̱ lar yɛ ci jɛn gɔ̱a̱r kɛl kä rɔaadɛ. I̱ jɛn muktäp, i̱ jɛn bi naaw thi̱n, i̱ jɛn ba yio̱w ɛ tha̱a̱ny. Yio̱w ti tha̱a̱ny kɛ ti thil lät. Ɛ ɣöö ŋi̱i̱c ci rɔ jiɛni wi̱i̱ kaat pur nɔmɔ run bɛ ben wä luäk. Ba plan ɛn dɔ̱diɛn. Cä guɔ̱ɔ̱r kä jiök, ɛn guɔ̱ɔ̱r ka jiök ɛ raan te plan A, plan B, plan D. Ɛ wä kä Z. Kiɛ that ɛ yɛn a lar. Ɛ raan te plan i̱ diaal. Kɛ ɣöö plan ɛmɛ mi wee to̱o̱l, bi plan ɛ, bi wä kä plan B. Plan A mi wee to̱o̱l, bi wä kä plan B. Plan B mi wee to̱o̱l, bi wä kä C. Ɛ wä kä letter tin kɔ̱kiɛn. A ɣöö lat kɛ ɣöö lɛ na ɣöö cuɔm kɛ yiëë dee yɛn te ɛ raan car ɣöö. Okay. Ɛ dee lat jɛ kɛ di. Dee lɛli di tɔ̱tɔ̱ kɛn dee thiec na. Dɔ̱ŋ dee ɛ cikɛ ɛn ca lar i̱ Gambɛl mɔ tëëkɛ ti ŋuan ti cä ku invest in ɛlɔ. But ɛ kɛn ɛ to̱l. Kä mɛ la to̱l kɛ kɛ. Kui̱ kä ɣöö lat mi kɛn a rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ. Kɛn rɔ ŋi̱eec kɛ Nyagaath ni Nyagaath bä di rɔ wä ŋi̱eec di lɛ wä kä thuk ŋak ɛmɔ bi lɛ wä nyuuth thi̱n. Nɔmɔ yɔ ɛn ci wä ŋa̱c kä ŋak ɛmɔ. Di ben kɛ jɛ kä gan mɔɔr ɛ cɛ tem mi cɛ wä ŋa̱c ɛnɛnɛ. Ɔ ŋu ci wä ŋa̱c ɛ nɛmɛ ca ŋa̱c ɛnɛ ɛ cɛ kok biɛyni ca ŋa̱c ɛnɛ. Inɔ. So rolä lɛni na. America ci nɛy ben thi̱n ɔ. America kua ben a rɛy ben ni kiɛ rolä dɔ̱diɛn ci wä thi̱n kua rɛy ben ni knowledge tɔ. Mi ci raan yɛ com kɔn nɛ com ni yɛ kɛ mɛn ci nɛ nɛn guam. Ɛn dee com ni na kɛ mɛn cɛ nɛn kä gaat buny tin kuth lɛ cieŋ kɛ yɛ. Ɛn na ci poc lätni a palkɛ ɣöö bä poc a ba a guic ɛ ŋakɛ mɛn ɛnɛ. Kɛ yɔɔ rial ɛ wi̱i̱ jɛ wä lɛl ɛnɛnɛ rial ci rial mi wi̱i̱ jɛ wä kɛp tet kädu. Cɛ bi lar ɣöö iɛ ai rial mɛn da̱a̱n i̱ wa jiäk ɛn kɛ ɣöö cä mim wä kuany dɔɔr kiɛ cä tɔ̱ɔ̱ŋ wä kuany dɔɔr. Ai mɛn da̱a̱n i̱ jiäk ɛ kɛ ɣöö cä duɔl wä buth. Ci rial ɛ bi lar bi rial ba mi tɔ̱c. Cɛ biɛl ɛ ci wä lät ɛmɛn da̱a̱n cɛ bi tekä rial. Ci rial cɛ biɛl ɛ cɛ bi gɛr kɛ kui̱ kä mɛn ci wä lät. Ɛn ci wä kuany ni tɔ̱ɔ̱ŋ bi rial bɛ ŋot ɛ mi tɔ̱c kiɛ mi yiël kiɛ biɛl ɛ tɛc jɛ mɔ. Ɛn ci wä puur yin kɛ bɛl bi rial bɛ ŋot. Cɛ biɛl ɛ bi gɛr. Rial thilɛ poc. Tëë word mi la lar kɛ Nuɔri kadam. Kadam lotdɛ ni ɣöö kä ŋäcɛ ŋa̱cɛ ɛn buɔ̱m Kuɔth ɣöö kadam. Mi ka̱n ni kulɛ moc duɔ̱ɔ̱r jɛn dee cɔl i̱ kadam. Cu lat mi muɔc ji̱ duɔ̱ɔ̱r thi̱n ci ji̱n kadam. Kɛ ɣöö di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca gat wä nɛn inɛ ni yɛn ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ yɛn gaat bä. Kɛ ɣöö yɔ ca yɛ wä nɛn inɛ bi ram ɛn dɔ̱diɛn wä ruac. Ha̱y ɛ kadam buny, ha̱y ɛ kadam ŋa kä muɔc kɛ ni ji̱ rial. Raan diaal kadam. Dee ya dee ji̱n ɛ kadam mɛ muɔc kɛ ji̱ rial thi̱n. Kä kɔn diaal ni kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn kadam. So canɛ com mi cuɔm kɛ kɔn. Dɔ̱ŋ ram mi lɛm ni jɛn kä kɔn kiɛ ram mi kiɛ gat bä kɛ pek ni raan com mi cuɔm kɛ kɔn a kɛ kuiaŋ lätni gɔɛ jɛ mi gɔaa lɔ. Ɛn ɛmɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ca liŋ kɛ ɣöö ba ciaŋ lätni kɛ ɣöö a raan lät kä raan mat ɣöö bɛ wä gɔ̱a̱r kä bɛ lät gɔaaɛ. Ciɛn ɛn tɛm mi ci gat kä America mɛ mi ta gat dee gat ɛ jiök ji̱n ɛ mi tëëkɛ mi nhɔk lɔcdi jɛ. Tëë thi̱n ɛ nɔmɔ wä lätni kɛ ɣöö bi rɔɔdu kulɛ ŋi̱eec. Ɛ wä wä nhiam. Nɔmɔ ŋa̱c jɛ ci video dɛ cɛ wä nhiam lɔŋ. Duundɛ ɣöö nɔmɔ jɛn ɛ com kä mɛn cä liŋ kä gaat mani kɔn da̱a̱n diɔ̱k tin ci ruac kɛ kui̱ lat ɛmɔ ci mi jiɛɛk. So lat ɛn ɣöö kɔn lat ci mi jiɛɛk ɣöö lat kɛ raan com raan wecdiɛn ɣöö lɛni. Ɛn i̱ jɛn ɛn i̱ banɛ tɛmal.